Dati dati kheno nugwi mansinai Kokborok kubui kothoma Doyano mwsachakmani Kokborok toke eba film. O tokeno shooting chengmani balukha bisa bisinwi lai thangkha, phiyaba tabuk hwnkhe completely shooting paikha. Tini 23rd July 2023, o salo bebagwi totally complete wngkha o shooting. Dakti dakti no nugwi mansuwano. Aswk kheno nasinglaijak kisa swk lukurok toke chengkha hinwi sai manairok. Phiyaba norok tei aswk nasingna nanglakha. Bwskang o samwtai gana ono release khlaijaknai hinwi chwng koktwmani bisingtwi sai mankha. O toke wngkha chini siri sitini kubui kothoma Doyano mwsa chamani. Chwng cherai phuru radio rogo khwnai mankha mamla mwsa chamani hinwi. Doyano mwsa chamani toke thwngnairok wngkha actor Manoj Debbarma, actress Biba Jamatia, actor Shanto Debbarma, Da Rwmai. Tei kwbangma toke thwngkwrwng lukurok tongbaio. Khapangni lukusong, norok tokeno naikhe bwkha swlwk chawi aswk kheno kapna muchungano. Mokolni muktwi narwgwi manglak. Twima twi yorsa twi yorsai phaiano nini mokolni muktwi o tokeno naikha hwnkheno. Chini Tiprasa bosong bai belai kheno gothokjak, aswk kheno naithok. O toke aswk kheno kapna muchungano. Tokeno direction khlaikha chini Loba. Lobano hwnkhe norok jotono sinina lukurok. Bini toke hwnkhe haino kwlai tongya, joto lukurokno naithokjak baio. O tokeni producer wngkha takhuk Dilip Debbarma. Lukurok, chini producer chini Dilip Debbarmano norok sini khwna, saiman khwna, baksa ba siniya khwna. Bo kwbangma chini hano lobsawi kwbangma rwchapmung swnamjak, music video khlaijak. O takhukno Dilip Debbarma, tini o Doyano mwsa chamani producer khlainai bo o takhuk Dilip Debbarmano. Phaidi chwng paithak phasingo chini Lobani khuktwi chwng kisa kok khwnalaiano o tokeno kitingwi. Sir, chwng nokni o bo Kokborok tokeno tei tini o hachuk go norok kalaijak, tini shooting ni bagwi. Chwng to o shooting to, o film to kisa o lockdown ni simi no khaimani, aphuru lockdown ni chwng khailai maliya. Hwnkhe tabuk tei kisa bara tongmano chwng abono chengkha. Chengwi paithak tini chini shooting paisinai. Aboni yagulo chwng tini yang Bormura hatai o haiwi chwng oro last shooting hinwi pailainani bagwi phailaijak ta. Ta chini Sir Bimol tongo, bini thani no ang sob kisu yapharjak ta. Hwnkhe Sir Bimol hwnkhe to bui kaham khe sini mangna Loba sir, hwnkhe abono nwng o tokeno kitingwi kisa sukrubui sai khwna rwgadi. Mo toke hwnkhe Doyano mwsa chamani. Chini o Tripura ni amchai amchai o jaga jaga hwnkhe Doyano mwsa chama hino, jaga jaga hwnkhe mamla mwsa chama hino. Hwnkhe chwng compare khai naikha, Doyano mwsa chama hwnkhe a bwrwini mung Doyati. A je heroine ni bumung ta. Hwnkhe abono rwgwino chwng mo film ni bumung no thepakha ta. Mo hwnkhe ang tei swkangno mo film no khlaina bagwi chatogwi tongmani. Kok hwnkhe khoroksa chini swikwrwng tei khoroksa chini culture narwknai, chini riti niti no narwknai Mongol Debbarma hwnwi Champa Haorni. Hwnkhe bono nungo Nepal hwnwi bo nungo ta. Bo mo Doyano mwsa chamani toke no khlaina muchungjago. Hwnkhe bo khoroksa moni natok, natok hin sachinai. Natok agi bo onek swkang chwng achaiya swkangno bo kami kami o berai phunukha. Hwnkhe phunukhe bo tei kubuni borok rok bo mo shooting khaidi hinwi yapharkha. Kubuni borok rok borok success khai maliya. Maya hwnkhe ano bo tabuk to kwrwikha, bo thangkha tabuk sorgo o. Hwnkhe bo ano story yaphar rikha, nwng khlai di hinwi, nwng yakhai mo success khai manya hinwi. Hwnkhe atwi producer nango, producer khe tabuk oro Dilip Debbarma tongo, bo to sinijak norok, bini Jadu Kolija rwchapmung rok tongo, tei bo kwbangma atwi produce khaikha chini Kokborokno. Hwnkhe ang bo bai kok salai naikha, kok salaiwi bo gosikha mo film no khaina bagwi ta, hwnkhe ang bo bwkha tongthokjakha, aswk sal kwbangma romwi mo film no khlaina muchungmani, invest khainai kwrwi, hwnkhe bo aboni bagwino produce khaikha. Ekmatro ang bono bo belai khe kha kaham yapharna muchungo. Bo kaisa chini mo Tripura hasteni chini je mukumu tongmani, abono agini kwcham kwcham kereng kathoma tongmano bo khlaikha, bo o jaga produce khlaikha, hwnkhe bo khlaiya hwnkhe mo kwlaino tongkhamo, oro invest onek kwbang nango. Chwng shooting khlaikha ayang nini Chakma Gatwi thango, Kakrasora, Nunasora, nini Montang rogo thangwi shooting khlaikha, kwbangma jaga rogo no hugo garingo. Chwng belai lengma lengsa kaino thangwi mo shooting no khlaikha. Chini artist rok bo belai mo khlai phuru nwng hachwk himwi thana rok lengo, hwnkhe kosto khe chwng khlai lai kha tha. Artist, actor, actress o role o sabo sabo tong? Oro tongo Manoj hwnkhe hero, hwnkhe heroine hwnkhe Biba Jamatia, tei tongo oro villain wngnai rok Santo Debbarma. Romai. Hwnkhe Sorod Reang hwnkhe oro editing khlaio. Hwnkhe cherai wngnai bini mung kisa sakadi bini, Jackson. Bini bwsla. Bwsla na bo? Oro nayok cherai wngo. Hwnkhe tei Nayok cherai wngnai. Naisi Deb. Milton hwnkhe chini oro music direction rinai. Hwnkhe sir, o toke no lukurok nukkhai bobo hai ma tongno. Hwnkhe kwbangma obo hai chwng natok rok, thungnok rok chwng kwbangma radio rogo, agi rogo khanai mano cherai phuru rogo. Hwnkhe o Doya no mwsa chamani eba mamla tamo chwng mani abo rok no ki chwng khede khana khana radio rogo? Radio ang to khanaya ko. Hwnkhe kintu mo kokthai chini Tripura haste o bini thani no joton slai kaham khai tongo Mongol Debbarma ni thani no. Bo ano boi yapharwi ri rohorkha bini agi thungnok khaimani eba natok ta. Abo a nayika rok bai ang malaikha, boyos wng thangkha tabuk a nayika khaisa. Hwnkhe abono lukurok nukha hwnkhe bobo hai ma tongno? Abo kaisa chini kwcham kothoma kwmajak lukurok. Chwng jodi chini mo tokeno phutiri mankhai, chwng to phutiri nani nai tongo. Abo kaisa borokni thani chini je kwmajak aboni mukumu wngwi thanai. Hwnkhe sir, nono hwnkhe le tangwi aswk khe wngko balugwi tongkha nukya toke rogo, obo hai nukya baluk laijak. Tamoni nangkhe nongkhai dangwi tongkha? Kok laio ang mo film ni kwcharo bo lockdown rok wngkhaya diba? Lockdown o nongkholiya. Hwnkhe ani sak rok bo kisa chaya wngwi, kisa saisto rok agini hai kwrwi. Hwnkhe chaya wng tongkha khe ang social media o nongkhorya wng tongkha ani chehra rok aswk agini hai wngya ni bagwi. Emne nongkhornai belai na sir? Hwnkhe tabuk hwnkhe taisa ani bwkha bwchai phaikha. Ano bwkha bwcharwi da hwnkhe Dilip. Tangwi hinwi bo ano jora jora o phone khaio, tangwi mo film no khaiya. Hwnkhe ani khe sori hamya wngwi tongo, hwnkhe jora jora o kwmangwi tongma hai ta, hwnkhe bo ano sicharwi rikha ta. Sicharwi kha ang taisa mo film no, taisa repeat, repeat chini paisukya tongmani, tini no shot paibaikha, tini koi tarik wngkha, 23 tarik, 23 tarik July 2023. O salo chwng pairikha tini. Tak chini shot paijakno, hwnkhe tei kisa shot tongkho, abo tini paisuknai. Hwnkhe datino nugwi mansinai belai. Nugwi manna bagwino chwng chaitokjakno. Hambai sir.